yang selalu memberikan tips kesehatan dan kecantikan. Nah, oke teman-teman, pada video kali ini saya akan memberikan cara ya untuk mengobati sakit batuk dengan cara pemijatan. Nah, namun sebelum lanjut, mari kita dukung channel ini ya agar semakin maju dan berkembang. Dengan cara Anda klik tombol subscribe yang berada di bawah video ini yang berwarna merah, kemudian aktifkan tombol loncengnya. Nah, jika sudah, saya ucapkan terima kasih. Nah, yuk lanjut. Nah, jadi di sini akan membagikan caranya. Jadi Anda harus pijat di titik-titik tertentu. Nah, jadi Anda harus simak video ini sampai selesai ya, agar Anda tidak salah pijat. Untuk titik pertama yang harus Anda pijat yaitu pada bagian sini teman-teman. Nah, di sini ya. Nah, jadi cara pijatnya Anda tinggal tekan seperti ini ya. Kurang lebih 2 menit saja. Nah, tekan seperti ini 2 menit. Nah, di sini adalah titik saraf yang sangat baik ya untuk mengobati sakit batuk. Nah, ini titik pertamanya. Kemudian di titik yang kedua yaitu berada di bagian jari sini ya. Jari sini. Tepat di ujung. Nah, di sini ya. Sama. Anda cukup tekan kurang lebih 2 menit. Tekan seperti ini selama 2 menit. Nah, dan di titik selanjutnya berada di lengan. Nah, lengan bagian sini teman-teman. Jelas teman-teman? Nah, di sini ya teman-teman. Anda tekan seperti ini dengan sekuat tenaga kurang lebih 2 menit ya. Nah, kemudian Anda pijat di bagian tangan sebelah kanan yang titik pertama yaitu di sini. Nah, ini titik pertama pada tangan sebelah kanan. Tekan seperti ini. Nah, seperti ini. Kemudian di titik berikutnya sama teman-teman, berada di sini. Sini ya teman-teman. Anda tekan seperti ini. Dan hasilnya lumayan. Teman saya tidak batuk lagi kan? Lumayan kan? Nah, ini adalah cara yang sangat mudah untuk mengobati sakit batuk. Karena ini titik yang pas untuk mengobati sakit batuk. Dan titik terakhir di sini. Maksud kami di titik selanjutnya. Di sini ya. Dan kemudian di titik terakhir berada di bagian dada. Dada sebelah kanan dan dada sebelah kiri di sini ya. Jadi Anda cukup tekan. Pertama yaitu di bagian dada sebelah kiri. Di sini ya. Tekan seperti ini. Nah, seperti ini tekan. Kurang lebih 2 menit lah. Itu sudah cukup. Kemudian di titik selanjutnya di sini ya. Dada sebelah kanan. Nah, sini ya teman-teman. Nah, itulah teman-teman cara ya untuk mengobati yang namanya sakit batuk. Bagaimana? Caranya sangat mudah kan? Anda bisa minta pijat kepada teman terdekat Anda ya. Nah, jadi cukup pijat di sini, di sini, di sini, kemudian di sini. Nah, dan alhamdulillah pijat 1 kali batuknya reda ya teman-teman. Dan biasanya penyebab batuk itu karena udaranya yang dingin, kemudian udaranya tidak enak itulah. Itu akan yang mengakibatkan sakit batuk. Nah, oke teman-teman, mungkin sampai di sini video ini ya. Semoga dengan cara ini
ampuh dan berhasil. Dan terbukti ya, sakit batuk teman saya ini sembuh dengan cepat. Oke teman-teman, terima kasih, mungkin cukup sampai di sini video ini. Dan jangan lupa ya Anda untuk klik tombol like dan bagikan video ini agar lebih bermanfaat. Oke, terima kasih. Saya akhiri dan sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.